50 tus, ob peb txhiab peb txhiab tus tuaj ua lub koob tsheej lom zem kawg li os cov ntseeg os mog. Cov ni, lub hnub yog ib lub tseem ceeb rau peb yog hnub kws tus tswv ib lub hnub kws yug Tswv Yexus. Yog cas peb lub tus tswv hnub nuav, Tswv Yexus yug lug rua hnub nuav, es nwg tub tuag sau tuag ntoo khaub lig, nwg cov ntshaav coj theej peb lub txhoj lawm, kawg los peb lub txwm lawm, ces peb mob sab txug Tswv Yexus na cov ntseeg na. Es leej twg lug ntseeg ces ntseeg tag tag. Peb tab me tub tub no tas tus coj Vaj Lug Kub kws Ntxoov Kim tub lug qha os, tsis yog peb tuaj los zis os, peb tuaj ua hu nkauj qhuas Vajtswv, peb tuaj ua koob tsheej. Suav dlawg ncu ntseeg cov tub ntxhais tub hluas mog, tuaj ua koob tsheej yog ib lub tseem ceeb heev os, tsis yog tuaj ua los zis. Tuaj ua los zis yog ib lub npoov dab npoov tswv no, peb ua vaj koob vaj nqe tom sav los tom npas peb, peb tus tswv ib qhov fooj tsaug vaj koob vaj nqe, ua nuav mam li yog ua los zis. Ho hnub nuav tsis yog ua los zis, hnub nuav yog hnub ua koob tsheej na. Ho suav ces tas hnub yuav tus tswv le Giáng sinh, ib xyoo muaj ib zag xwb, ib xyoo muaj ob peb lub lawm hos, yeej mas thua peb ua los ib lub nuav tub hnub kws yug ces los lawm. Zoo sab kawg, hnub nuav leej dab ua sav puab tub tuaj pab maj peb lawm hab. Phais taab Dooj Tsiv Xi, phov peb tub dab ua sav tub qha peb caag, peb moog ntseeg ua caag los moog hos, moog hab tsis moog txog peb nywj peb vam tsaj mais đường lối chính sách của Đảng nhà nước. Mej muab cov văn bản, văn bản tôn giáo về 2013, mej lug saib, văn bản chỉ đạo về tôn giáo 2013 tub hais me me caag. Peb qhov kws moog ntseeg nuav yog moog ib qhov theo đường lối chính sách của Đảng nhà nước đi đúng nuav, peb moog los qhov zoo lawm. Ces peb moog los qhov zoo hnub nuav, đảng ủy hab cán bộ puab tuaj quan tâm, puab tuaj saib peb, puab tuaj zwm ces peb thiaj los zoo sab. Nywj peb vam moog zoo tag tag os. Thaum kuv qhuav dlej qhuav cawv, qhuav nam yau nam plaub tsib tub muaj hauv, tsis puag tus hluas nkauj. Nywj, nyim no kuv tsuas li na, thaum kuv qhuav qhuav cawv, kuv cov plav tsis puas, cov no yog qhuav cawv qhuav nam yau ces cov plav xwb. Kuv yog Hmoob zoo nyiam los 40 xyoo tseem ciaj os. Tsis mas tsis paub mas tsis mas hov tim nyim no nyob teb chaws twg los hov tim tshuav ob yam txhaa los tsis tshuav hab mas. Cov nej las, nej paub tau tas nyias peb mus nrhav lawm qhov kev coj kev zoo lawm. Lub koob tsheej no lu lug li peb suav dlawg ncu ntsoov Vaajtswv, txhob tso Vaajtswv tseg. Puab cov leej dab hu sav phais taab Dooj Tsiv Xi dab no, peb moog peb vam tsaj mais, peb cov me tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv los peb cov nam txwv peb vam quan tâm peb tso moog kawm ntawv đầy đủ. Tsis yog peb moog kawm peb moog ntseeg, peb cov me nyuam peb nyam tso moog kawm los tsis tso los peem thwj yog hu hab hu sav puab leej dab puab txawb lam khov, puab vam lam ua qhev rua teb chaws. Ces peb ua qhev rua Vaajtswv, nyias peb vam tsaj mais peb vam noog puab nom tswv has. Nej paub Vaj Lug Kub has caag rua peb? Vaj Lug Kub has tas cov nom cov tswv yog Vaajtswv tsaa puab nuav, Vaajtswv ntuj tsaa puab ua nom tswv, thiab peb yog Vaajtswv cov me nyuam peb vam moog noog cov nom tswv nuav. Leej twg moog ntseeg Tswv tsis noog cov nom tswv has, cov leej dab hu sav hu npaaj chính quyền has mas tsis yog tus ntseeg Tswv os. Kuv twb yog ib tug đảng viên mas, twb yog ib tug yawg phov, nyias kuv vam moog noog tus yawg tswv, kuv vam noog Dooj Tsiv Xi puab me đảng ủy mas. Peb cov ntseeg lawm peb vam ncu ntsoov has tas peb moog nrhav los lub neej zoo ua lawm, peb vam noog cov nom tswv, peb vam noog pawg ntseeg hab noog zej zog chính quyền has, peb lub pawg ntseeg hab peb lub zej zog li vam meej. Nyob cov nej las, thov Vaajtswv foom koob hmoov rua cov tub ntxhais tub hluas, cov nam tsev txiv tsev, lug rua cov laug, suav dlawg xyoo tsab kws 2020 nuav lub Giáng sinh nuav peb ua los lom zem kawg li, hu nkauj qhuas Vaajtswv zoo kawg li, ua lub Giáng sinh lwm xyoo peb tseem ua tau hu los zoo dlua hab. Thov Vaajtswv foom koob hmoov rua cov leej dab tom sav, puab tseem mob sab peb kawg li lawm hab. Hom lawv yaj xyoo no kuv tub tuaj zwm puab mob sab kawg li, puab kwm tuab neeg tuaj, tsum tij tsis tuaj los kwm phov tuaj, vib tij tsis tuaj los kwm Dooj Tsiv Xi phov peb tub nam hwm. Ib tug kws tuav ib lub lug luj kawg os, tshee txeeb lub taub hau pej xeem, puab tuaj mob sab peb puab tuaj lawm. Thov Vaajtswv foom koob hmoov rua puab leej dab, lwm xyoo puab tseem ua tag mob sab dlua, lwm xyoo puab tseem tuaj zwm ntau dlua hab. Ua Vaajtswv tsaug.